Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Om Swastiastu. Alit-alit, sapunapi gatra? Dumugi becik nggih. Kacunduk malih sareng titiang, Pak Yogi, penyuluh bahasa Bali. Alit-alit, rahinane mangkin iraga pacang mlajahin adan-adan geginan. Sadurungne Bapak mataken, sira reramane wenten dados polisi? Sira wenten dados guru? Pastika wenten nggih. Guru, polisi punika wastan adan-adan geginan. Sane mangkin Bapak jagi nelatarang adan-adan geginan sane tiosan. Sampun sayaga mirengang? Becikang mirengang nggih. Anak ane dueg ngae wewangunan kawastanin undagi. Anak ane dueg ngae ukiran utawi natahin gigi punika kawastanin sangging. Anak ane geginane ngubadin malarapan antuk usada tradisional kawastanin balian. Anak ane dueg ngubadin anak sakit ring rumah sakit kawastanin dokter. Anak ane dueg menahin montor kawastanin montir. Anak ane dueg ngigelang wayang kawastanin dalang. Anak ane geginane ngurusang jaran madan pekatik. Anak ane geginane ngalih be di pasih madan bendega. Anak ane geginane nyalanang montor madan supir. Anak ane geginane nyalanang kapal terbang madan pilot. Anak ane geginane nyalanang kapal ring segara madan nahkoda. Anak ane nyalanang kereta api madan masinis. Anak ane dueg ngigel madan pragina. Anak ane dueg ngae sarwa tiuk, blakas, punika kawastanin pande. Anak ane geginane ngajahin murid-murid di sekolah, kawastanin guru. Anak ane geginane nyaga gumine apang setata trepti lan aman, kawastanin polisi. Anak ane geginane ngidih-idih, kawastanin gegendong. Nah, alit-alit, ituni Bapak sampun nelatarang ngeninin indik adan-adan geginan. Sane mangkin, iring Bapak alit-alite mangda nyurat adan-adan geginane punika nganggen aksara Bali. Sapunapi, prasida nggih? Elingang, alit-alite mangda ngapalang gantungan miwah gempelan. Gantungan miwah gempelane punika sakadi puniki. Alit-alit, sapunapi carane nyurat gantungan miwah gempelane punika? Carane sakadi puniki. Undagi. Uratiang, aksara sane nengen utawi konsonan inggih punika N. Aksara ring ungkur N patut kagantungang mangda ring aksara Bali, aksara na prasida dados N. Sesuratane sakadi puniki. Uratiang malih conto sane lianan. Tentara. N ring kruna punika wantah konsonan. Dadosnyane, aksara ring ungkur N patut kagantungang, mangdane ring aksara Bali, aksara na prasida dados N. Sesuratane sakadi puniki. Nah, alit-alit, sapunapi carane nyurat konsonan er, eng, miwah H. Sapuniki carané, pirengang becik-becik. Nyurat konsonan eng nganggén pangangge tengenan eng, sané mawasta cecek. Sakadi nyurat kruna dalang. Nyurat konsonan R nganggén pangangge tengenan R, sané kawastanin surang. Contoné, nyurat kruna kusir. Nyurat konsonan H nganggén pangangge tengenan H, madan bisah. Contoné, nyurat kruna bebotoh. Yéning nyurat konsonan sané lianan nganggén adeg-adeg. Contoné, nyurat pilot. Pekatik. Masinis. Sané mangkin mangda alit-alit ngaryanin soal latihané puniki. Wénten galah 2 menit, yéning sampun sayaga, kawitin Bapak. Besik, dua, telu. Durus kawitin. Inggih, puput. Alit-alit, puniki pasaut pitakéné iwau. Inggih, wantah asapunika sané prasida aturang titiang, kacunduk malih ring video pembelajaran salanturnyané. Togog di sakah, misi mirah dadi mueg. Seleg malajah, sinah dadi dueg. Om Santi, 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 Om.